hello, i dam kim tek hiam, dam kim tek hiam? Tuni pen Washington DC panin ah Momno News khatvei khah thei kik manin ah Pasian min phat hang. Tuni pen i Momno regular news hi lo maw. Ahi zongin ah breaking news om maw. In breaking news om in ah, in tua teng kha hi ning in ah. In a diakdiak in ah tu laitak a thudotna tampi tak a om hi, US travel ban ci-in ah, tu laitak Kawlgam, Kawlpau in ah Piwin Khun, tua vai tawh kisai in ah thudotna honpi khat om maw. In tua vai tawh kisai zong themkhat gen cian ni in ah, tua ciangin ah i Pretas sung panin ah kidotna zong themkhat gen nuam hang in ah, tua hang a tuni lai a khah hi hang in ah. In tuni pen Sunday ni nitak khawng ahih manin ah, ko kheng a maw. In Sunday nitak khawng hi in ah, a diakdiak in ah tu laitak pen kikhop, pawlkhat zong kikhawm ding maw. Tua ciangin ah kikhawm khawng a om a le zong hih a man ciangin ah na na en kik le uh cin maw, YouTube sungah zong kiten in cin. In tua lai-ah na na en kik le uh cin, cih tua khan gen nuam ing. Tuni tua ciangin ah tuni pen Los Angeles ah tu laitak lungphona nasia mahmah in, tua zong bang ciang om hiam, bang ciang tung hiam cih zong en nuam hang in maw. En a diakdiak a pen ICE a kici, Immigration and Custom, hi enforcement te na amau guklutte, tua ciang te a mo an omte, amau man in ah puak kik maw. En tua puak kik in ah, tua ten pen Los Angeles sung deihtak a ana buluh mang uh tak ciang a, tua lai-a omte lungkim lo maw. En tua lai-a lungkim lo in ah, san a kipiak ngeingai in ah, masa pen ah san a kipiakna bel Home Depot maw. Tua in Home Depot a tua guklutte honpi khat a za bang a sem in tua teng pen um ci in ah, tua pan a kipan maw. En tua ciang LA police te na, governor pan bel ko hih zo le lung a ci hang a, tua lai-ah mawtaw khawng kihal, inn khawng kihal, na khempeuh kisusia in a sau vei tak ciang a tua LA zong amah federal building, federal property honpi khat om ahih ciang a, in tuate ngei khawng a zong san a kipiak ngeingai ciang a ci in ah, hi federal kumpi te na, LA kumpi maw, LA police le LA, hi California kumpi te na, state kumpi te na, bangmah te le no hih zo nawn kei uh teh, nang zo nawn kei uh teh ci in ah, Pu Trump in ah National Guard 2000 puak maw. In National Guard cih bel amah hi Army, Navy cihte pawl dan bel hi sam lo maw. In ahi zongin ah state tuamtuam a amau lungchungyi ahi zongin ah, tua ciangin ah disaster khawng om tak ciang a, a na huh ding a koih maw. In a pine ciat a om in ah tua pen in galkap mah ahi ve maw. Ahi hang a Navy, Army cihte pawl te bel kibang lo maw. In taikhaye bel hi sam lo maw, maw pen. Ahi a kisap lo zang taikhaye zong zang thei cih dan hi in ah. In cih dan tua teng khawng tawh a buai to ci ni maw. In tua ciang a tun zong san a kipiahpiah lai in ah den ciang, san a piahte bang ciang om hiam cih zong mate en nuam lai hang in ah. Na kha tua ciang in ah, themkhat minute 1 sung like and share na bawl ngeingai un la tua ciang in ah kipan leng maw. En ken zong like and share na bawl ning in ah. Tua ciang a tuni pen i news khahna pen nam nih om maw. In nam khatna pen tu laitak i Kawlgam, a diakdiak Kawlgam travel ban hong bawl tak ciangin ah, mi tampi tak zong patau in tua ciang bang ciang om hiam cih, tua teng zong a gen kawm nuam hi ning in ah. In tua ciang a nihna ah Los Angeles maw. In Los Angeles tu laitak ICE, anti-ICE protest ci in ah. American ten bel anti Anti-ice maw. In British ten bel anti ci maw. Anti-cry, anti-cry. In a koikoi gen zongin bel kibang ci ni in American le British na khat dan hi in cin. In tua pen tu laitak na set tektek ahih cianga tua vai bang ciang om hiam cih zong mate. In tua zong en ni na, tua ciangin a nana Facebook page ah zong nana like and share da bawl un la maw. In tua khan gen nuam ing ina. Tua ciangin a tuni pen in news pen nam nih hi in cin. Dena kong ci mah bangin a regular news hi lo maw tuni pen. Regular news kha hi lo ina. Ahi zongin a breaking news om ciang hi la nang kha ing in. Tua cianga tuni pen i mom no puritat tampi tak kikhawm zong pai thei maw. Tua cianga tuni na a miss te na ni ka man zawh ciangin a zing le thai ciang na en kik un ci mate. In tua ciangin a a miss te a ding zong, a en man te lo te a ding zong maw, tuni a en man lo te a ding zong, zing le thai ka Facebook tung pan ahi zongin a ka YouTube tung pan ahi zongin a na en kik un ci mate. In tua khat gen nuam ing ina, hi travel van tawh kisai ina, dot le dotna zong honpi khat om maw. Question khan da zong den ciang them khat kei theih ciang hi na, a thei pen cih zong hi tuan lo ahi zong ina, US om pen kei bang kum 25 bang a cing hi ta ina US om zawh maw. In tua ciang hi immigration lam zong honpi khat kei lila ciang zong maw om. Tua ciang tu laitak kumpi nasep sunga kei tuah khak le kei muh khak teng tawh kigawm a mateng gen to ding hi na. Hih pen nunga President Trump in a June kha ni 5 ni a tangko khiat maw. In a tangko khiat hi na hi travel ban pen, US travel ban tua ma ina pen amah hi travel ban pen kibawl ding cih pen ging khin maw, ging khin a, a vekpi a gekhak cin tua ciang nam nih om maw. All travel ban le tua ciang a i part travel ban ci na ba, all travel ban bel amah a vekpi visa khempeuh vekpi kikhak maw tu laitak i theih dingah. Tua ciang a part lamah bel a mu i tua teng visa, tua teng visa kikhak lo ding, tua teng visa kikhak lo ding cih nam om khat ina. In tua ciang a June kha ni 5 ni a Pu Trump in a lem a thu a travel ban a bawl pen, travel ban a bawl pen gam 19 hi maw. In ahi zongin a tuni i gen nop phadiak pen gam 12. Hi gam 12 maw. In hi gam 12 pen visa khempeuh kikhak maw. Tua ciang gam sagih bel mah behlap uh ina tua pen visa khempeuh hi lo maw. In visa tuamtuam ci ina tua sung pana amau i khaktanna pawlkhat om. In tua lak pana en suk lang pen gam 12 pana en suk lang pen Afghanistan tawh tua ciang Kawlgam Myanmar bang bel a nihna. Tua ciang hi Czech Tamara naingan bang bel hi Europe lam hi na. Hi bang bel den ciang bel gen ni na nam nih om maw. Hi travel ban a bawlna nam nih om in. Tua Czech Tamara na tuk pawl bel maw. Amau i kumpi tawh kisai khol lo ding ina visa a tua za lut in tua ciang ciah nawn lo cih te pawl tam pian maw. In tua ciang a thumna Congo cih te pawl, tua ciang Haiti te pawl, Iran, Libya, Somalia, Sudan, Yemen cih te pawl bel i theihsa mah hi na. Kumpi gilo teng maw. In tua ciang kumpi gilo teng hi na. Tua laka Kawlgam kihel kha, Kawlgam kihel kha ina. In tua ciang a tua pen White House pana kisuaksak maw. In White House pana kisuaksak ina Kawlgam pen a nihna ah. Bang hang a den ciang en leng a nihna ah bang hang a om sese hiam cih zong en ni maw. In Tua hi cianga tun en kik leng pen nam nih om maw. In US travel ban a bawlna i a thu nam nih om in, ei zong in ah Huai Hau te bel nam khat bek gelh uh maw. Nam khat bek gelh in ah, tua nam khatna pen bang hiam cih leh US paite pen visa ngah uh in ah, student visa ahi zong in ah, visit visa ahi zong in ah, visa exchange ahi zong in ah, tua cianga hih religion tawh kisai a visa maw. In tua ngah ngeingai in ah hong pai pen a ciah kik nawn lo tam ci maw, overstay. Tua hi cianga hih business travel visa, tua cianga tourism tawh hong pai visa, tua cianga tua pen B1 le B2 kici maw. Tua US hong paite pen a ciah kik nawn lo a overstay rate pen 27.07 pha hi ci maw, 27.07% pha. Tua ciang a nihna ah student visa, employment visa, exchange visa, exchange visa maw, in exchange visa pan pen FMJ, tua ciang tua pana US pana tua teng tawh visa hong pai in ah Kawlgam ciah kik nawn lo pen Kawlgam overstay rate pen 42.1% om hi ci maw. Tua pen Huai Hau te na tangko khia. En a tomin gen leng pen overstay rate tam mah ih cianga travel ban kibawl hi cih tua nambat khatna i theih ding maw. En tua cianga Kawlgam pen banga travel ban sungah Piwon Khun Peipin le Naingan kici maw. Tua gam sawm le gam nih a pha hiam cihna a thu om maw. Tua ciang a thumna pen US pana Kawlgam mi kipuak kik maw, pawlkhat pi kipuak in nung sung zong mi 16 kipuak kik ci maw. En tuate pen overstay tua ciangin a guk lo dang pai pawlkhat hi, nesa pan dang pai pawlkhat tawh tua cianga a puak a tamzaw pen criminal cihna hi lai-ah, amau gitlohna cihna criminal, gentehna in a mi khawng buan cihte pawl ciang, mi khawng that cihte pawl ciang, guta buluh in a tuate pen criminal kici in a, tua criminal tawh thongkiate pen a puak kik a ve maw, a tamzaw. Tua cianga nung sungte a puak bang maw 16 pha ci maw. 16 pha in a. En tuate pen Kawlgam kumpi in a hoihtaka sang nuam lo, nidang pen a kipan sang nuam lo in a, Kawlgam kumpi in a na sem khawm lo ci maw, tua deportation a bawl pen, a puak kikte pen, US lam pan a puak kikte pen, en tua ciang hi lai-ah pen amau chet thum a omsak maw. En tua cianga ahi zonga hi lai-ah nam khat om maw. En tua tena Kawlgam ciah kik nawn lo i cihte zong pen thu tampi tak om maw. En pawlkhatte pen ko hi lai-ah om suak theih nadinga TPS, TPS a cih siau maw. En Temporary Protected Service maw. En tua program om in tua pen kum khat ai maw, kisiau thei in a, gam gilote ci ni in a, tu laitak kumpi gilote amau om suak theih nadinga ci in a, tua US kumpi in a piak hi in a. En tua siau le pen kum khat sung, kum nih sung cih bang om thei maw. En kum khat sung, kum nih sung bang om thei in a. En tua a siau kawma asylum siau maw. En tua TPS program a ngah zawh cianga tua asylum siau. En tua asylum tawh kisam in a tua asylum ong leh pen, tua asylum i on zawh tak cianga kum bangzah mah tua ko hun lai khawng bel kum thum hi in a. Tua zawh cianga green card kisiau thei, tua cianga citizen kisuak. En hih pen i Pu Trump i gengen amah legally tawh US a om ding cihte pawl maw, tua pen tua Kawlgam pan hong pai tampi tak i tua a na khat uh maw. En tua hi in a, tua cianga hih pen denai cih pen tua nam khatna maw. En nam khatna pen Huai Hau pana amau a tangko khiat uh maw. En tua hi in a, tua ciang tua na zong en suak leng maw, hih en suak leng pen hih lai-ah kimu maw. En hih pen State Department te i tangko khiatna hi in a, tutung travel ban list ka bawl uh pen ci maw. En Kawlgam Ahi zongin ah hih gam tuamtuam pan ah visa hong pai in ah a ciah kik nawn lote, overstay a bo a omte in tua teng hangin ah ka na koih uh hi ci maw. A khatna pen dena i cih Afghanistan maw. Afghanistan pen visa a lut khempeuh pen nunga a beisa kum khat sung maw, 12 months sunga 37,000 val om maw. En tua ciang Iran pana 23,000 om. Kawlgam pana 15,000 om maw. Tua pen kum khat sung US lut. In tua ciang hih visa pen nam nih om maw. Nam nih om, nam khat pen immigrant visa. Tua ciang a nam khat pen non-immigrant visa kici in, visa pen nam nih om maw. In tua immigrant visa i cih pen hih lai-ah nu le pa ahi zongin a zi le ta sam in a hih lai-ah a om suak ding a sapte pen immigrant visa kici in. Non-immigrant visa bel student visa, visit visa, visa exchange, tua ciang religion visa cihte pawl pen non-immigrant visa kici maw. In tuate hi na. Hih Afghanistan bang en leng pen tun hih a vom zaw deuh teng en leng pen amah immigrant visa tam zaw maw. Immigrant visa cih ciang hih lai-ah a om suak ding, hih lai-ah a teng suak ding a a koih uh maw, en a zat uh hi na. En tua tam pen. Iran pen bel immigrant visa sanga non-immigrant visa tam zaw hi maw. En lai-ah, hih lai a vom maw, hih lai a vom zaw deuh teng en leng pen maw. En tua hi in cin i Kawlgam e le, tua hi tun Kawlgam maw. En a thumna Kawlgam. Hi na Kawlgam pen amah immigrant visa tawm mahmah ahi ve maw. In 30,000 le nung a beisa kum kha 12 sungin a Kawlgam sung lut pen, visa tawh lut pen 15,000 pha hi ci. In tua lakah hih bangin a en lian leng pen immigrant visa pen 5,000 zong pha zo lo hi ta pela. 5,000 zong pha zo lo maw. En bang kimu hiam cih leh hih a thumna en suk le uh cin lai-ah hih a vom zaw deuh teng hi na hih lai-ah hih purple color pen non-immigrant visa maw. Tua cianga Kawlgam bang pen non-immigrant visa tam pen ina immigrant visa pen tawm mahmah hi ve maw. Tua cianga a om suak lak pana, a om suak lak pana immigrant visa sanga non-immigrant visa a tam zaw cihna hi student visa tawh pai. Tua ciangin a student visa tawh pai ahi zongin a, en tua ciang visit visa tawh pai, tua ciang hih visa exchange tawh paite pen US sung lut zawh tak cianga, a visa a bei zawh tak cianga ciah kik nawn lo in a a om suak tam zaw hi ci Kawlgam maw, Kawlgam mite ka cihna hi. Tua ciangin a beisa kha 12 sung en leng pen Kawlgam visa tawh pai in a, a om suak ding hi lo maw, immigrant visa hi lo, non-immigrant visa tawh pai pen tam zaw in, a om suak dinga immigrant visa tawh pai bel 3,000, 4,000 kong bek pha, 5,000 zong pha zo lo ta ni hi. In tua hi cianga Kawlgam pen travel ban ci in a, hih Kawlgam mite visa a khaktanna i a dikah maw, in a dikah tawh a chat ci ni in a reason pi pen tua i gen mah bang State Department te na ang chapia sungah pen Kawlgam pen a thumna hi in a, visa khempeuh hong pai pen 15,000 hi in a, seh thum suah seh khat zong ciah kik lo cihna hi. Tua cianga travel ban bawl hi cih mate. In tua khat i theih ding nambat khat. Nambat nihna pen amau hi State Department ahi zongin a, hi White House pan bel amau gen khe lo maw. Nambat nihna pen travel ban a bawlna hi nambat nihna pen bel amau i naukuai a maw, naukuai a pen bang hiam cih leh gam gilo, kumpi gilote hang hi ci maw. In tun hi tung bang en suk leng pen Iran cihte pawl, Yemen, Haiti, Sudan, Libya, Somalia cihte pawl, in Congo cihte pawl maw, in a kumpi hoih lo, kumpi gina lo, kumpi gilo, ukna bulu ahi zongin ah, anasinte tam zaw maw. In a beisa hun in ah Kawlgam zong en leng pen, tua ei mipi kumpi ci ni maw, NLD asoya hi ta leh bang hi ta leh mipi kumpi sungah travel ban pen bawl ngei lo maw. In tua ukna bulu zawh ciangah travel ban kipan ahi ve. In Min Aung Hlaing ana a teng zawh tak ciangah travel ban kipan maw. In tua ciangah, hih bangin ah en leng pen travel ban in nambat nihna pen, kumpi gilo i neih mana zong hih Kawlgam pen koih hi cih zong mate, tua pen tongta chiat hi ahi zongin ah hih pen White House le State Department lam pana Taiwan a genkhiatna hi lo maw, ahi zongin ah nauhkuai a om tua khat. In ahi zongin ah dena ka cih dan mah in ah, Taiwan a maw genkhiat uh pen, Taiwan a genkhiat uh pen dena i cih dan mah in ah overstay tam lua, a ciah kik lo tam zaw, tua hangin ah travel ban bawlna hi cih in, tua khat gen leng, kitel pen lo ming maw. Ahi zongin ah dena kong sianpiahna dan maw. In hih lai-ah guklut a om cih zong hi tuan lo Kawlgam mite maw. In tua 2015 sung pana tong, sia thum sua sia khat zong kiciah kik lo i cih hangin ah, dena i cih dan mah in ah TPS siau in ah hih lai-ah om suak nading vaihawm in tua kawma asylum siau in asylum honpi khat ngah in ah Kawlgam mi bang hon asylum a ngah tam mahmah e maw. In tua pana, kum 3 zawh ciangah amau green card ngah in tua ciangah citizen in, tua pen amah tua i Pu Trump i gengen mah banga Taiwan a kisiau in Taiwan a om suak hi lel maw. In ahi zong a hih US kumpi in ah a buppi a et tak ciangah tua asylum siau le TPS siaute list pen suaksak nawn lo in ah ahi zong a, bangzah lut a bangzah ciah kik hiam cih a maw a etna hi maw. In tua ciah ciah kik lo te zong pen a tamzaw pen hih lai om suak nading a Taiwan a om suak nading a maw vaihawm maw. Tua hang a ciah kik lo hi ci tua ciangah, Kawlgam pana guklut ci ni in ah, Taiwan a om pen bel, Taiwan a om pen bel zong, gamdangte khong tawh tuat in ah kitam khol lo maw. In kitam khol lo. In ahi zong a pen dena ka cih dan mah pen, Taiwan a om suak nading a en siau in ah, tua hang a Kawlgam mi pen ahi zong in ah hih travel ban a bawl tak ciangah tua Taiwan a om suak ding TPS ahi zong in ah asylum siau a te pen amau en nawn lo in ah bangzah lut a bangzah ciah hiam cih hi in ah. Tua ciang Kawlgam mi pen sia thum sua sia khat zong kiciah kik lo i ciangin ah travel ban bawlna i a thunam khat hi ci mate. Ok, tua ciangin ah pan suak pah leng in ah. In tua ciangah tua travel ban sungah kua teng kihel maw, hih lai-ah, kong gelh dan mah in ah kua teng kihel, kua teng kihel lo. Hih pen a thupi mahmah hi. Tua kong gen ding pen hoih tak na na ciamteh un la. In tua ciangah, visa khempeuh kikhak in ahi zanga tua kong gen ding teng pen kikhak lo cihna hi. Tua ciang hih teng pen i theih ding thupi mahmah hi maw. I theih ding thupi mahmah in ah. In tua ciang kong gen nop khat ah pawlkhat in zong dong in ah, den ciang zong tua Messenger pan ang dotte zong themkhat gen ning in ah. In tua lai-ah, visa ngahsate khawng e kici in ah. Tua hih pen, June kha ni 5 ni a tangko khiat hangin ah, White House pana Pu Trump in a tangko khiat hangin ah, hih pen June kha ni 9 ni midnight zawh cianga hih pen a tet mun pan ning maw. Tua cianga tua tangko khiatna pen visa ban pen, June kha ni 9 ni maw. In tua pana kipan pan ding. In tua cianga tua ma a visa ngah khempeuh pen kikhaktan lo ding, kilut thei veve ding cih. Tua hi in ah, tua cianga pawlkhat in, pawlkhatte pen student visa ngah in ah, tua hong pai thei lo, hong pai thei nai lo in ah. Bang hiam cih leh August kha cianga amau hong pan ding maw. In tua ciang a, July kha khawng ciang a amau lut thei pan ding ci P1 khut visa pen. In tuate le nawngkai ding hiam ciang kidong in ah, tuate pen nawngkai lo ding, bang hiam cih leh June kha ni 9 ni a visa i ngah peuhmah pen kilut thei lai ding hi cih. Tua ciang in ah i theih ding khat ah hih pen June kha ni 9 ni pan a kipan travel ban pen kipan ding in ah, June kha ni 9 ni zawh ciang a visa pen kipia nawn lo ding, a piate zong lutsak nawn lo ding cihna hi. In tua ciang a nunung a ka zak pen bel Kawlgam tan zong in ah interview bel sam in a yang a visa pia kei nung ci sese ve maw. Tua khat zong om maw. In tua khat zong om. Tua ciang in ah, hih lai a kan tat chiat, hih lai a chun chiat a bel amah Secretary of State ei zong in ah Attorney General, tua ciang a Secretary of Homeland Security le tua ciang a Director for Intelligence maw, National Intelligence te in ah amau kikum khawm ding in ah tua pen ni 90 sung, tua khaktanna pen ngen kik ding hi ci amau teng thum in maw. In tua pen tua ciang in ah ni 180 ciang a khat vei ta amau renew ding maw. In tua list sungah gentehna Kawlgam bang bel kihel ding, i thukim lai hiam, ahih kei leh a kisam lai hiam cih pen amau 180 ciang a review ding in ah, a kisap lai le amau koih sawk ding, a kisap nawn kei le tua pan a lakhia ding in ah amau teng thum pen White House pan a US kumpi in ah tua etcik ding a amau a pia uh hi ci, tua chiat nihna maw. In tua ciang bangteng kikhak i cih ciang in ah visa khempeuh kikhak ahi ve. Kawlgam maw. Kawlgam visa khempeuh kikhak. Visa a kici khempeuh kikhak in, ahi zong in ah, a kikhak lo tua pan a chiun chiat ci in ah tua pen, hih lai a chiat 12 bang om maw, in tua pen Facebook pan a kong suahsak hi in ah. Ahi zong in ah tuni lai kong khan a pen, hih Facebook a si, bang ci a, a pai zo lo, tua ciang in ah a check zo lo te, lai ka gelh a check zo lo te ding cihna kong khah kik hi in ah. Tua hih lai a bel bangteng kihel lo ding, kuateng kihel lo ding hiam tua, hih P1 khun kan tan chiat ah kin lut khun mia ci maw. A khatna ah, hih green card ngahte maw, lawful permanent resident ci in ah green card ngahte peuhmah kihel lo ding. In tua green card ngahte peuhmah pen US gam sung sumtung pusuahna pen kikhaktan lo ding in, green card ngahte peuhmah pen hih khaktanna kihel lo ding. In ahi zong in ah, tu laitak pen i Kawlgam kumpi zong hoih lo bek tham in ah Kawlgam zong buai in, US kumpi bangin bel green card khong tawh Kawlgam ciah ding pen a pi lo maw. Tua ciang thu khat la khat ahi zong in ah tua green card te pen a pi ua a protection ngah lo ve maw. I theih ding a Kawlgam hi US kumpi i protection kingah lo. Bang hiam cih leh amah pen permanent resident bek hi in ah citizen hi lo maw. In Kawlgam citizen ciahte zong pen tu laitak amau do not travel ci in ah Kawl kumpi in ah, Kawl kumpi hoih lohna tawh hi US kumpi in ah kham ahi ve maw. In a kham uh hi in ah. In tua ciang a green card khong tawh bel Kawlgam ciah ding tu laitak US kumpi in zong a pi lo, tua ciang a tamzaw in ah ki a pi lo. In bang hiam cih leh P1 khun visa khong zong pen a nawngkai leh zong hi embassy te in ah US citizen zah a pen bang ci a hong vanpih zo lo ding cihna hi. Tua ciang a green card ngahte tu laitak Kawlgam khong ciah kei leh hoih pen hi cih mate tua khat hi in cin. Ahi zong in ah hih P1 khun hih travel ban sungah bel green card te pha lo cihna hi. In tua ciang in ah, US visa a ngah khinsate maw, hih June kha ni 9 ni peuhmah visa ngah khinsate, in tua ciang a visa a hing laite peuhmah pen hih khaktanna hih travel ban sungah pha lo ding in ah US gam sung pen lut thei lai ding hi ci maw, a nihna. Tua ciang a thumna bel special immigrant visa ci in ah SIV ci maw, hih pen kihel lo ding in. Hih pen special immigrant visa bel Kawlgam mi a ngah bel tawm maw, in pawlkhat bel ngah in ah hih naingan yi tawh kisai khawng a ngah zong pawlkhat om. A tamzaw pen hih Afghanistan lam pan a ngah uh om in ah. Tua special immigrant visa a ngahte pen kihel lo ding. Tua ciangin ah adoption ci-in ah kali muaisa maw, in nau, hi kali muaisate, hi lai ah maw a visa pen IR3 ci, IR4, IH3, IH4 cihte maw, tua visa te pen kihel lo ding hi ci, adoption tawh kisai. Tua ciang a nambat ngana ah, hi bel i theihsa mah bangin ah diplomatic visa ci maw. In hi bel tanzong ah wonthante zongin ah, hi US kumpi tawh kisai a, hi visa tawh i zongin ah, tua ciang gam khat i kumpite i visa maw, tuate pen AG ci maw, tua ciang NATO visa cihte pawl tua khempeuh bel kihel lo maw. Tua ciang a gukna ah immigrant visa a siau gam mite i innkuanpih taktakte, immediate family member of US citizenship ci. Hi pen thupi mahmah hi, tampi takin nong nong ai ve maw. In hi pen US citizen tena a nu le pa, a zi taktak, a ta taktak te le a nupa, a nu le pate sapna maw. In tua hi na, gentehna in ah, tulaitak a tamzaw in Kawlgam ciah a zi nei a, zi sapna ding a tente. In hi pen I-130 kici maw, I-130 family petition peuhmah tawh a kiten. Zi sapna ahi zongin ah, pasal sapna ahi zongin ah, tate sapna, nu le pa sapna pen hih khaktanna sungah kihel lo ding hi ci. Hih pen Kawlgam mite a ding good news pi khat hi maw. In tua hi ciangah immigrant visa nei ngahte, a siaute, hi 130, hihte pen immigrant visa kici maw, hih lai a om suak ding a sapte maw. In tua ei visa nengneng, visit visa cihte pawl, student visa te bel non-immigrant visa kici maw. In tua nih pen i tel ding zong kisam. In tua hi ciangin ah a gukna pen a thupi mahmah hi na, US gam mi, US citizen khat in ah a innkuanpih taktakte ci maw. In a innkuanpih taktakte bek ahi maw. In tua hi ciangah tawunkuai cih khong pha lo maw, na wunkuai, tawunkuai pha lo, in a innkuanpih taktakte i zi pasal ta, nu le pa sapna pen I-130 ci-in a family petition tawh a kisiau a, a kina khatte pen khaktanna pha lo in a, a mo i process pen pongman ang pai ding hi ci pen, hih pen good news. Ahi zongin ah thu khat ang kidong in ah, a zekai thei ding hiam cih khat hi in ah. In hih travel ban a bawl zawh tak ciangah bel nidang zah in bel manlang vatvat thei lo maw. Ahi zongin ah pawlkhatte bel tun manlang mahmah e. Tun a travel ban a ci ne zawh ciang zong interview honpi kah sam zong om kici in ah. Pongman a bel zong pai ding in ah ki-um mah maw. Ahi zongin ah hih travel ban a bawl a om zawh tak ciang nidang zah sang bel themkhat a zekai kha tam ci maw. In a zekai kha tam ci ciangin ah nidang in ah kha li bang tawh interview kisam, ahi zongin ah kha guk tawh interview kisam pen tun kha khat kha nih zekai to thei cihna hi. In ahi zongin ah hih nambat gukna pen Kawlgam mite a ding good news pi khat hi in ah, tua pen dong tampi tak om maw. Tua ciang a sagihna ah gam nih i citizenship ngah in ah a omte pen kikhaktan lo maw. Hih pen citizenship nih ci in ah, gentehna Kawlgam, tun Kawlgam bel kipia lo in ah, Korea te bang citizenship nih tawh om maw. Korean citizenship, US citizenship in ah, in tua citizenship nih neite pen kihel lo hi ci maw. In tua ciangin ah a giatna ah ci in ah international kimawlna maw, kimawlna tuamtuam hi Olympic ahi zongin ah World Cup a a kihel khempeuh. In tua lai-a bawlung sui ahi zongin ah, hih lai-a amau i aksa tama teng tawh tua ciangin tua lai-a a ciciattu cih khong maw. In tua teng khempeuh pen kihel lo ding maw. In tun 2026 ciangah hih US gam sungah World Cup pai ding maw. In tua World Cup pai dingin, in tua lai-a a kihel teng khempeuh pen, a kimawl ding khempeuh pen kihel lo hi ci. In tua ciang a kuana ah pen refugee le asylum ngahte maw. Tua pen, tua khempeuh kihel lo ding, tua khaktanna kihel lo ding cihna hi. Tua ciangin ah hih travel ban a om hangin ah refugee i ngah, a ngahsate pen lut khuan ngah tak ciangah pongman a lut thei ding. Tua ciang hih Kawlgam pan hi lo in ah, hih US gam sunga a omsa refugee, a omsa refugee a ngah a omsa green card ngah nai lo deuh maw. Green card ngah le bel dena nambat khat tawh a cung ngon ding maw, nambat khat tawh. Tua green card ngahsate pen patauh om lo ci ni in ah. In a thih a kuana en suk leng pen refugee ngahte zong patauh om lo. Ahi zong green card ngah nai lo i cia kidop ding maw, paisuk paito kidop ding cihna bek hi in ah. Ahi zong in ah refugee ngahna a thotha khawng zong lak thei leng lai ah. Den tua i dan mah banga tu laitak pen ICE te, hih immigration palikte in ah a matna uh bel cian mahmah ci ni maw, tu laitak nidang a tawh kibang lo in, tua hanga LA zong tu laitak a buaina tua hangin maw. In tua i cianga hih travel ban a bel refugee te kihel lo ding, tua ciang asylum ngah khinsate maw. In tua kihel lo ding cihna hi in ah, tuate kihel lo ding maw, tua khaktanna kihel lo ding. In tua i cianga tun pen refugee bel a kikhak maw, refugee kikhak in kihong nai lo in, nungsung tang kihong ding cia kigen ngeingai ahi zong a pen tia tu ci pan ah tua refugee status a nei khinsate 12,000 in ah, tua lai Kawlgam mi tampi tak pa maw. In tuate pen a manlang takin ah hih US gam pai theih nading ah pia un cia tua a na khat pen hih tia tu cite in ah a bawl pen i Pu Trump pumpi in ah maw. In tua pen a yukhan ten kik in tua pen tua hanga amau zong kimang pak lo maw. In tua ciang hih gam pen a nawngkaina khat ah tia tu cite in ah amau a ming a ciah khit zawh hangin ah a yukhan khun cih pen om sai maw. Tua ciang ko i US kumpi in a yukhan hi maw, a yukhan zawh tak ciang amau a yukhan sung teng pen bangmah hih kul lo. In tua ciang nungsung teng pen refugee kihong kik ding, kisam kik ding ci in ah kei khe dong kidong ngeingai in ah. Tia tu ci pan bel refugee te sap kik ding amau a ming pia hi mah ta leh i US kumpite i amau i tia CNG paidan maw. In tua dan tua pen kumpite in zong amau yukhan khuan nei maw. Tua yukhan khuan a bawl tak cianga tua tia tu ci pa i a ming ciahna pen tangtung pak lo ci ni maw. Tua cianga Pu Trump in zong mang pak lo zong, tua pen a man nading zong tua pen i a yukhan zawh tak cianga kul khol lo ahih ciang maw, tua cianga tua i refugee pen tu dong ciang hih bang a awk cip lai hi cih hi in cin. Tua ciang, tua cianga hih refugee kihon ding bel kei muhna maw, in Pu Trump i tungah tamzaw mu ti maw. In i court khawnga bangzah hih zonga, tia tu cite in ah bangzah a ming ciah zonga, in Pu Trump lam pan a mang kei leh pen hih refugee pen a kihong ngei ding hi lo maw. Tua dan ma pai toto ding e. In tua cianga thungetna ah i hel ding bel Malaysia, India, Thailand a i mite refugee ngakte in ah a kihon nading, theih nading pen i Pu Trump tung i mu ti maw, Pu Trump kumpi tung mu ti ciangin ah i Pu Trump mahmah zong a lungsim a kikhel nading ci ding maw. In tua khat zong thunget ding hi lo dia maw. Tua ciangin ah hih a kuana pen refugee le asylum ngahte khempeuh kihel lo ding maw, tua khaktanna kihel lo ding. In tua ciangin ah a sawmna pen Iran gam pan hi in ah, special a hi in ah, tua biakna le minam tawh kisai bawlsiatna khempeuh kihel lo ding hi ci maw. In hih pen a theihuai thu. In tua cianga hih 11na bel dena nambat kua, nambat gukna tawh kibang pen a hianga pen dena I-130 tawh hih immigrant visa, family petition a samte DNA kisit maw. In DNA kisit in ah hih pen a ta taktak hiam, ahih kei leh hi lo hiam, a nu taktak hiam, a pa taktak hiam cih khawng tawh DNA kisit maw. In tua DNA kisit hih family petition bawl a innkuan sapte kihel lo maw. In lai a visa zong pen immigrant visa ci in ah IR1, CR1, IR2, CR2, IR5 ci maw. In tua visa te pen kihel lo ding, DNA sit a immigrant visa tawh hih lai-a ten nading a bawlte kihel lo ding hi ci maw. In tua ciang hih 12na bel US kumpi nasem te i special immigrant visa maw, tua bel hi US kumpi nasemte maw, en tuate i special immigrant visa te kihel lo ding ci maw. En tua ciangin ah hih lai-ah Chu Yun Chet ci in ah, hih Chu Yun Chet ah pen Attorney General le Secretary of State in ah tua amau i thukimpihna recommendation thokhansa tawh visa pen pia thei, tua ciang visa pen lakhia thei hi ci maw. En tua khat om. En tua khat pen tuni a kong bawl hi in cin, tua ciang tua pen chet 12 maw. En tua hi ciang a visa khempeuh tu laitak kikhak, ahi zongin a dena kong gen teng chet 12 pen kihong lai hi cih mate, tua khan na khat ning en. Tua ciang lai-ah ka Messenger pana ang kidot pawlkhat zong, tua zong zomto nuam in ah lai-ah ang dotna pen, khat in dot pen student visa ngah khinsate le a nawngkai thei diam ci, Sia Mung. En visa ngah khinte pen nawngkai lo, tua ciang June kha ni 9 ni mah a visa ngah teng khempeuh pen amau i visa a hin lai nak le leng thei hi ci. Tua khat om maw. En tua khat hi in cin, tua ciang a dangte le visa khak vai US pana citizen ngahsate Kawlgam ciah ding a poi dia ci. Hi bel ei i sung chetchet hi in cin maw. Ahi zongin ah i theih ding a US kumpi in bel tu laitak Kawlgam ciah ding a pia lo in ah, tua ciang a do not travel list ah Kawlgam kihel maw. En tu laitak bel Kawlgam ciah kidop mahmah ding. Pawlkhat bang i zak keukeu maw. En US citizen na leng hi galkapte na hi airport khawng pana man in pawlkhat bang galkap dinga khonsuak in ah kei US citizenship nei khin in a ci ta, min US citizenship ya na masai mu ci in ah tua khawng pawlkhat om. En tua ciang a tu laitak bel Kawlgam pen thupi mahmah hi kei le bel ciah ding bel ki-apei khol lo maw, US citizenship te maw. Ahi zongin ah i ciah le zong kidop mahmah ding tua khat om in cin maw. Tua ciangin ah lai-ah US visa ngah khinsate maw, student visa ngah khinsate pen bangmah nawngkai lo maw. Tua ciangin ah pawlkhat in dong in ah ama i admission pen July kha ni 7 ni hi in ah, tua ma in ah lut thei lo dan hi in ah, tua a nawngkai diam ci. Dena ka cih dan mah in ah visa ngah khinsate peuhmah pen nawngkai lo maw. Nawngkai lo in ah amau lut thei, a visa tetan a bei mang lut thei maw. En hi thei le bel visa ngah khinsate pen tua a kantat om kei le bel a manlang takin lut leu cin, no a ding patauhna tawm zaw ding maw. En cih khat om bang hiam cih leh tua tun zing ciang a kipan ding maw, tua ma bangteng thu ngom lai ding hiam a kithei lo. En tua ciang a visa ngah khinsate bel lut thei in cin ahi zongin ah lut khuan i ngah leh bel manlang tak ang lut leu cin, tua lungmuan om ning cihna hi. Ahi zongin ah hi banga student visa ngah khinsate July kha ni 7 ni beka admission lut thei ding a cihte bel patauh huai khol kei. Bang hiam cih leh dena kong gen mah bangin ang repeat kikkik leng, June kha ni 9 ni ma a ngah visa a ngahte pen a visa a hon, a hinsiah laisiah pen Kawlgam pana US pen lut thei ding cih mate, bangmah buaina om lo ding cih hi ei, tua pen maw. Hih lai-ah khat in dong in ah, dena ka cih pen kei gelhna sungah bel immigrant visa US gam mite citizen te i immediate family maw, en US citizen hi lo in ah green card te le ci in ah, tua green card te zong bel tua samna bel kikhak kei ahi zongin ah, i theihsa teng mah banga i immediate family i sap tak cianga citizen te sang bel zekai zaw hamtang maw, hih green card ngahte pen, green card ngahte. Ahi zongin ah tua khaktanna sungah zong citizen te mah banga hih green card ngah khinsate a sap uh pen kikhaktan lo maw, kikhaktan lo in ah tua citizen te mah banga pongman a pai ding. Ahi zongin ah i theihsa mah banga, kong gen mah bangin ah, hih family repatriation pen amah citizen te sanga bel hih green card ngahte pen themkhat zekai zaw cihna hi in ah. En hih green card te a sapte zong pen kikhak lo in ah, paisuak veve ding cih mate tua khan gen nuam ing in ah. En tua ciang sanggam sap cihte pawl zong pawlkhat in kidong in ah, tuate bel a tuampi khat in cin, I-130 sung en leng pen, sanggam sapna a tuam form om maw. In tua khong kisam thei maw. In tua khat hong dong zong pawlkhat om maw. In tua ciangin ah, Kawlgam vai thupi khat om in ah ciah kik nuam pak ing in ah visa hong kipia tam ci. Kawlgam visa bel kingah le ding te maw. In tu laitak a Kawlgam lam pana khaktanna zong a om kei le bel Kawlgam visa bel kingah in cin. Ahi zongin ah dena ka cih dan mah bel, green card ngah khinsate bel tu laitak ciah khia kei leng, pai khia kei leng hoih pen hi. Lungmuanna om kei. Tua ciang Kawlgam pen bel tai nai hi a. A thupi mahmah hi kei le citizen te zong pen tu laitak ciah ding. A Kawl hi US kumpi na leng hin ngapi lo i ciang bel ngaihsut mahmah ding hi Kawlgam ciah pen maw. In kilauhuai veve tu laitak maw. Ahi zongin ah, visa pen kikhak lo maw. In visa kikhak lo cih khat tua khan gen nuam ing maw. Tua ciangin ah, DV a kikhak diam ci maw. In DV te bel kikhak lo ding, DV pen pongman a kisiau ding, pongman a paisuk ding cih khat tua khan gen nuam ing ei. In tua ciang, hih lai-ah dotna maw. Sia Mung aw ci, i Welcome Corps te le UN te lam mai le bang ci. Ci na thu khan dong hi na. Welcome Corps bel, tua refugee a kihon masiah bel kikhak in cin. Tua ciang tua Welcome Corps pen om suak ding maw, om suak ding maw ti cia lo bang hiam cih leh, hih Welcome Corps pen amah Biden, Pu Biden i bawl ahih cianga, Pu Biden i bawl khempeuh bel, Pu Trump in ah amah executive order tawh a na phiat siang hi na tamzaw maw. Tua ciang Welcome Corps pen om suak ding maw, om suak ding maw ti cia lo. In tua ciang UN lam pen dena kong gensa mah bangin ah tu dong ciang refugee pen kisam lo maw. In tua khat om. Green card tawh innkuanpih samte maw, in tuate zong nawngkai lo. Ahi zongin ah a dangte sanga zekai zaw cihna hi maw. In tua ciangin ah lai pan, dotna pawlkhat om lai maw. Okay. In tua pen kei kheng kidotna teng pawlkhat kong gen hi in maw. In Messenger, tua pen, tua kong gen teng a Messenger pana kidotna teng maw. In tua hi na, In tua pen dena travel ban tawh kisai a maw. In Messenger pan ang kidong hi na, hi pen comment sung pana visit tawh hong tung sate asylum. Visit tawh hong tung khin sate asylum siau leng bang a ci tam, asylum bel a manlang takin siau leu cin maw. In tua khat hoih zaw maw, ei a ding. In dena ciah kik lo i cihte zong bel amah hih lai-a, visa bei a, a om suak mikmek hi lo in ah. Taiwan ma amau dena ka cih dan ma TPS siau in asylum siau a om suak tam zaw maw. In asylum pen, tu laitak i Kawlgam pen gam hoih hi khol lo, kumpi hoih hi khol lo i cih asylum siau ding bel tu laitak Kawlgam mite a ding chance hoih pen hi. In, tua ciang mah asylum ngah khin leng pen tua second step ah, green card kingah to maw. Kum 3 ciang a maw green card hi, tua mel tel pak nawn keng in maw. En tua ciang a hi pen visit visa tawh paite asylum, kisiau thei maw. En tua tawh ki-um suak thei in tua ciang, hi K1 visa te pawl zong amah hi tua, G sap nading ai tam mate. En, fiancé visa ai tam mate K1 visa. En tua te pawl zong bangmah buaina om lo maw. En buaina om lo tua ciang a dena 130 le tua ciang a K1, tua K1 visa bel amah, tua fiancé visa hi in te hi pen maw. En K1 visa. Oh. Ok, hih pen, foreign citizenship, US citizen te na, amau zi ding a sapte maw, hih lai-a ni 90 a na khat tak ciang a amau, hih lai-a kitenna bawl teitei ding hi na. Hihte zong bel pai le lente, pai suak le lente maw. En pai suak le lente, bang hiam cih leh US citizen te i, dena ka cih dan mah in a process in, dena pawlkhat in bel I-130 tawh a ten nuam lo ten pen a manlang taka tua K1 visa maw, en tua siau en tuate pawl bel, paisuak inteh cih mate, en nawngkai kenteh cihna hi maw, K1 visa. En ahi zongin ah, amau i category sungah bel 130 tua, immigrant visa pen gen pha deuh ahih ciang maw cihna hi. Ahi zong, K1 visa te pawl zong bel nawngkai kenteh zong paisuak le inteh cih mate. Tua ciang lai-a DV ngahte ci. DV ngahte bangmah nang ka nawngkai lo ding maw. Hih DV pen amah hih lai-a omsuak theih nading a amau a bawl na nam khat hi na. Tua ciang visa ngahte pen amau, DV ngahte pen pungma nang pai ding cih khat mate. Green card te tantu ding maw, hih green card te tantu ding zong pen kitu thei maw, kitu thei. In, tua ciang green card beisa khawng a omte pen a manlang taka i tu ding tua khat, hanthawn nuam ing maw. In tua hi cin tuni pen, breaking news dan a kong na khat hi na, tua ciangin ah, theihhuai tuamtuam a om, a thei nuam a om a maw. In, thudotna a om a leh zong Messenger pan hong dong un ci mate, hih bangin ah question and answer session ciangin ah, ahi zongin ah ken bel hong kidot leh, Messenger pan a thuk tangtang ing maw. Thuk tangtang ci mate tua khat gen nuam ing in ah. In tua ciangin ah, hih vai tawh kisai in ah, dotna om a leh Messenger pan hong dong un maw. In tua ciang, tua dan in ah, vai thupite om ciang maw. In, suaksak to ni cih khat tua khat gen nuam ing in. In tua ciang a nihna ah, hih lai-ah tu laitak pen Los Angeles ah, hih pen a kipan maw. In ICE te na, dena ka ci ICE i cihte pen Immigration Custom Enforcement te hi na. In tua palik te na amau, tua LA sunga guklut teng a mat tak cianga tua pana kipan maw. Tua nunung pena kipatna pen amau, hi huai, Home Depot khat pen amau um ci ina tua pana kipan maw. Tua pana kipan in ahi zonga pen hi pen amau, tua pen amau hi naingan ye dan khat amau a sana piate zong en leng pen naingan ye dan khat ang suah uh ina. In tua ciang hi tun sana piate khong en leng pen, hi a kisai het lo Mexico te a lan khong cih dan khong maw. In Mexico a lan khong pen lai-a sana piatna dinga a zat uh zong bel kisam khol lo ve maw, bang hiam cih leh hi pen US territory sung hi na. Mexico a lan khawng a zat tak ciang bel them khat bang tawh kisai mawk hiam cih khat zong i lungsim sungah om maw. En, ahi zong a, tua lai-a i theih ding a, tua lai-a guk lut a tamzaw pen Mexico pan hi cihna hi maw. Mexico gam mi zong en a Mexico pan a tam. Tua ciang tua san a piate zong pen US gam mi tawh, a tamzaw pen Mexico pan hong paite tawh hi na. En, tua kina khat zawh ciang a tun hi en leng maw. En, hih lai-a san a pia pen a maw, tua masa kong lah pen peacefully hi na, kuamah bangmah buai lo a pia hi na. En, tua pan a hong buai uh maw. Hih pen palik mawtaw a pai phei teng zong amau tua dan a kap, amau tua dan a lawn mawk uh maw. En cih dan hi lai-ah khaw lo. Tua sangin a dang khat. Oops. Tua dan a pai maw. En, tua pen nam khat in cin na khaw lo. Tua ciang a maw. Peacefully a bawl laitak uh hi na. Ahi zong a peacefully khol nawn lo maw, tua dan a mawtaw te khawng a maw hal tum mang. Cih dan a hong nak khat e, tua pan a hong kipan to maw. En, tua i muh mah bang a. En, tua pen palik mawtaw bang tua dan a sung tawh deng uh maw. Ciang lai-ah, hih dan a mawtaw khawng hal mawk e maw. Mawtaw khawng hal mawk. Mawtaw hal. En, tua ciang a palik ten zo nawn lo. Hih pen Los Angeles. Hih pen ei khawng hal uh maw. Ciang a hih federal property ci, federal zumpi khawng a maw tua dan a datsi khawng tawh. En tuni san a piate tam lo in Mexico pan hong pai tuni a. Mexico a lan khawng tawh san a piate. Ei bang na haksa thai maw hi. US gam sungah om uh. Nuam taka a om hi khen ning. Mexico a lan khawng tawh san a piate. Lam lo khawng te maw. Tua san a piate tam lo. US gam sungah Mexico a tam lo. A hang pen tua Los Angeles tua khuapi guk tua. Khuapi guk. Mexico a lan pai. Tuate mat tak ciang a thang pai uh. Maw. Susia uh maw. In tua ciang a san a piate zong pen tua kong lak masak dan a peacefully a nginchin tua san a pia le pen pia ta na lo. In tua dan a amau i inn khawng hal, tua ciangin a mawtaw khawng hal, in tua ciang a tua suang tua dawk deng ban e khawng na khat tak ciang a LA tena, LA police tena zo nawn lo. In zo nawn lo kisa hi lo diam mate, tua zawh tak ciang a bang piang hiam cih leh, hih pen, hih bel a ua pa kei in maw. In hih pen federal property sung maw. In tua downtown sung maw. Tua zawh cianga LA palik tena zo nawn lo cinah, tua Pu Trump inah, President Trump inah, dena khatvei kong gen sa mah banga, National Guard te maw, National Guard te 2000 puak ahi maw. Ina masa bel 500, 500 cih bang puak hinah, sawtna tek cia 2000 hi inah. Tua cianga tu National Guard pen federal pana kipuak 2000 tawh, LA pana police te tawh maw, LA police te tawh kipawl khawm a tu laitak hih sanapiahte pen amau a let zawh nading uh maw, tua a hanciam laitak uh hi cih khat hi in cin. Dena ka cih mah bangin ah hih National Guard cih bel amah Army, Navy dana hih galkuan ding hi lo maw. En galkuan ding ana a bawl uh hi lo in, ahi zong a pen amau i state ciat ah tua national hih disaster khawng a om ciang cihte pawl, tua ciang a kisap deuh zong pawlkhat gal a kuan om veve maw, ahi zong a tamzaw in bel kuan khol kei inah. In tua dana amau a zat dinga hih state kumpi inah a koih hi inah. Ahi zong a pen US kumpi inah amau federal tena a kisap a le amau tua pen zang thei, puak thei maw. Agents today in Southern California around the LA area. You had ICE show up to Home Depots where they target day laborers. This is one of a few protests that are going on. It started at the Home Depot in Paramount, California, which is a little over 10 miles southeast of downtown Los Angeles. People are throwing projectiles. They've shot fireworks at the police sheriff's department here. The sheriff's department firing flashbangs, as you can fucking hear. They were shooting tear gas into the crowd, shooting people with rubber bullets. Keep on getting whiffs of tear gas, which is a brand new experience. During the time I am here, this is all taking place next to a strip mall, and some of those businesses are currently open. People are hiding in the shops here, peering out, you know, wondering what's going to happen next. There are helicopters everywhere. The Home Depot from where we are is probably about a quarter of a mile away. And since this morning, after the protests started, the sheriff's department, they've been driving the protesters slowly down the street. I don't know what the goal is here, but the sheriff's department keeps on pushing back the protesters block by block by block, and I'm not really sure what their objective is because you're just moving them blocks and they're not dispersing. I've been here for about 2 hours. They keep on Tua ka cih dan mah Mexico a lan khawng bawl a san, zang a san a piah cih zong bel mate US gam sung om inah. In a nang kai veve thu khat hi zong maw. Bang kisai hiam cih lai zong om in cin maw. In tua nunung pen a latest a pen amau tua National Highway pi maw hi LA a National Highway pi pen amau khaktan uh maw. Khaktan san a piah uh maw hi pen. Tu laitak lian a hi live a pai hi maw hi pen maw. Los Angeles a. In a National Highway pi amau khaktan inah in tua lai ah san a piah in mawtaw khempeuh paisak nawn lo. Tua ciang a lai ah en leng palik mawtaw khawng amau hal mang uh maw. In tun lai ah hal cih ta hal in. In tua ciang hi bel nasia tektek le kilawm maw, tua hang a zong California governor pan bel ko zo le lung bang a, Pu Trump inah bang a National Guard te khawng ma kha dem ci. Ahi zong a sonna tak ciang man zong vuan kha nai ve. In National Guard kisam mah ung ci a pawlkhat vuan khan bang hiam cih leh amau i hi police LAPD maw. In LAPD police te bek tawh theng zo lo ding cih pen amau thei maw. In tua ciang hi lai ah nainganzi dan khat tawh suah uh inah hi san a piah te inah. Dena amau i ICE protest bek hi nawn lo inah. Tamzaw amau hi Democrat lam te khawng in zong makai to mawk hi den lo. Lai a nasia mahmah in tua ciang a hi pen amau politic dan ang suah hi ciang a. Tua hang a zong a nasia hi le kilawm. kici maw. Tua ciang hih La Sanapia sungah tun Mexico gam mi bel a tam pen ahi hanga lai-ah a tamzaw makaite pen tun Democrat sung khong zong honpi khat om maw. Cih dan hi ei, tu laitak i lai-ah themvei sung en leu cin. Tu laitak a thupiang lian hi pen live ing pai lian ei, live Los Angeles pana live a kikhah hi ahi pen maw. En tua cianga National Highway pi a gol pen pen National Highway pi khak tana tu laitak Sanapia uh hi pen maw. En hi pen Los Angeles a thupiang hi ei. Tua ciangin ah, ahi zong Los Angeles a thupiang maw. En tua live mah ong pai hi pen ni na. En hi lai-ah maw tun National Guard te tawh Sanapia te maw, a buai bel sam kei zong a. Hi lai-ah tun National Guard te mun khempeuh a kikoih maw. En lai-ah Sanapia te tawh maw theitai zin saya om maw. Cih dan hi. Hi Sanapia te zong pen ve. Mexico a lan khong Sanapia cih bang bel US gam sung om ni Mexico a lan te bang kisai hiam maw. Ko hi gala hi gama ko ka deih bang om thei ung cihna hi na. Kei bang bel a sang thei lo hi pah leng. US a lan tawh Sanapia bel piatana kei yang Mexico a lan khong zanga Sanapia bel ei na liang ina sang thei lo i ciang hi gam mi ten bang ci sang thei peuhmah ding. Cih khat om maw. En tua khat om ina, tu laitak hih lian pen tu laitak National Guard tawh Sanapia te kikal a buaina uh hi maw. Tun National Guard pen 2000 val Los Angeles ah puak cih hi, tun tu laitak maw. Ciang them ve ni na ta ciang hi bel ka Facebook a na pai leu cin hi bel ka Facebook a un bawl ning in maw. You don't know why he was saying. What the fuck are you doing? They said they're protecting themselves, but they don't really. Protecting themselves? Yeah. But there's nothing going on. I know, but they don't know that. Can I get your name, please? Yeah. And your last name? Pedrosa. En hi pen National Guard te tawh kimuhna maw. En ki theitai zin saina hi na. Hi bel tu laitak a thupiang lian hi. National Highway pi le tua ciang hi Federal Building le a. A lian. Lai zong Mexico a lan khong ka san. Mexico a lan ka san a pian. US kan mi ta lan pi. San a pian Mexico a lan ka san. Oh, Mexico a lan mi ta lan ka hi ci dan. San a pian. Show me what democracy looks like. This is what democracy looks like. Show me what democracy looks like. This is what democracy looks like. Democracy ci ta lo na. US kan khong om bawl a khong kan ni a. Show me what democracy looks like. This is what democracy Mexico lam khong zang san a pian ci US kan khong. Na mo Mexico kam na hi. Ina ka ci dan ma bel a zan na zong a thu le la a bel tua a hong gut te ka tam tua Mexico pana. Tua a mat te zong Mexico pana tam zong pai hi. Yen, ka ciang tua tua a ki tua na. Hi, nang a zi zong suak tua ma. Democrat lam pan le tua a thih sung a ciang tua na. Tuna tak lai ka pai le. Lai lek ding in khawng hau lo maw. Mawtaw khawng hau lo. Sanapia, ning che Sanapia nang lo le. Mexico lam Sanapia ci. US gam sung om. I ngai. En thei ding hiam ci. En hi bel National Guard te maw. National Guard te. In tua hi na, lai a ka news lai ang khak ning ina. Tuni pen breaking news i bawl nopna pen kong gen sa mah bangin a, dena Kawlgam travel ban tawh kisai a kong gen nopna le tun Los Angeles a tu laitak ICE te lungkim lohna, lungphona maw. In tua pana a lungphote le palikte tawh kikal buaina ang piangin mei khawng hal, inn khawng hal, mawtaw khawng hal zawh tak cianga LAPD tena control zo lo cianga Pu Trump ina National Guard te maw, in 2000 val a puakna pana, in tua pana thupiang hi ci mate. Tua ciangin a ka Facebook a nana pai una, nana check zel leu cin tua pana ken tua lai-a update na nang pe zel ning in maw, tua lai-a bang ciang piang hiam ci. Tua ciangin a hi travel ban tawh kisai nong en toto leng in dotna a om a le zong Messenger pan dong leu cin maw, in tua khat in cin lai-a. Social le work permit ai ding a khensate khualzin le lauhuai diam ci khat in dong maw. En hi bel i Kawlgam, US gam sung bel bangmah lauhuai ken cin a hiang gam pua bel citizen hi kei le lauhuai maw. Green card te na leng pen gam pua paikhiat ding a lauhuai hi. Ei zong hi na, i Kawlgam, US gam sung khualzin bel tua zapi lauhuai khol kei bang maw, en US gam sung. Ei bang ci en thautha nei maw, en ID nei, work permit nei, social security nei, i cianga Kawlgam, i US gam sung pen te ya won dan ma kituat ai cianga US gam sunga pai le kuan bel bangmah lauhuai ken te. Ei zong hi na gam dang khawng i paikhiat loh ding bel US citizen lo ahi le bel tu laitak lauhuai hi ci khat gen nuam ing ei. Tuni ang gen khat nakpi takin lungdam. Tuni pan breaking news le travel ban tawh kisai a kong kha hi na, hi ka man loh ciangin zong YouTube ah na ten ning. Tua ciangin a YouTube ah subscription na bawl un la, tua ciang ka page zong follow a bawl na dot na bawl un ci. Tua khat gen nuam ing. Kei ka min Thomas Awn Sian Mang hi, tuni Washington DC panin a Momno News kha hi na, zan khat Pasian thupha pia ta hen. Amen.